Sir, taga saan po kayo? Taga Dagupan po kayo. Fully vaccinated na po tayo. Sige po, mag-ingat po kayo, ha? Thank you.